Mae dŵr Cymru wahanol i bob cwmni dŵr arall. Does dim cyfranddeiliaid gyda ni, sy'n golygu bod pob un ceiniog a wnawn yn mynd i gadw biliau'n isel a gofalu am eich dŵr a'ch amgylchedd prydferth, nawr ac am flynyddoedd mawr i ddod. A dyna beth yn union y byddwn ni'n ei wneud yn eich cymuned chi. Ond cyn i ni ddechrau, byddwn ni am roi gwybod i chi beth fyddwn ni'n ei wneud. Ond dim ond hanner y job yw cael ein dŵr ffantastig i'ch tap. Rydyn ni hefyd yn cludo'ch dŵr brwnt i ffwrdd ac yn ei lanhau cyn i ddychwelyd ein afonydd a moroedd prydferth. O'i gosod ben ei gilydd, byddai'n carffosydd yn ymestyn yr holl ffordd i Awstralia ac yn ôl. Ac ar ben hynny, mae'r 883 trin sy'n gwneud yr holl waith glanhau. Ac mae'r amser wedi dod i ni wneud ychydig bach o waith ar y rhwydwaith yn eich ardal chi, er mwyn cadw eich dŵr yn lan, yn ddiogel ac blasu'n dda am flynyddoedd mawr i ddod. Rydyn ni'n gwybod bod hyn yn gallu bod yn anghyfleus, ond rydyn ni'n addo cwblhau'r gwaith cyn gyntad ag y gallwn ni, gyda chi'n lleied o drafferth a phosib i chi. Ac ar ôl gorffen, byddwn ni'n rhoi popeth nôl yn dwt ac yn daclus. Felly cadw'ch lygad yn agored am wybodaeth yn y post neu ar-lein. A chofiwch fod croeso i chi gysylltu â ni unrhyw bryd os oes cwestiynau gennych, neu unrhyw awgrymiadau am sut y gallwn ni wneud eich bywyd chi'n haws yn ystod y gwaith. Mae hi bob amser yn dda clywed sut y gallwn ni wella. Ac wrth gwrs, rydyn ni wrth ein bodd i glywed os ydyn ni'n gwneud rhywbeth yn dda. Dŵr Cymru, eich cwmni dŵr nid yr elw chi.